Hoy estamos en Costco. En otros países le llaman Primark. Y aquí tienen un servicio. Estas señoras nos permitieron grabarlas. Vamos a ver cómo es la compra. Vamos a ver cómo es la compra aquí. Una dama nos permitió. Es el autoservicio de Costco. El menú es muy limitado. Parece que hay polémicas a la hora de escoger. Venden pizza grande. Aquí, $5 van a pagar, muy económico. Ahí estamos, amigos. Estamos aquí en Costco.